Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 4 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotoré aros Rohingyar safe zone. SSCM or aros Bormar militaryre mitinor modde uiththó nodibar, Rohingyar perecan. Australiar búthor kamiyabi Albanesor. Malaysia toiyari Bormar mamala hól goríbar ASEANor boitók. Bangladecór RAF-or hátot Rohingya gireftar. NUG-r PDF-or hámla, military mootor luksan. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Prime Minister Muhammad Yunusor hókumotor hañsé yíanoré dorhás gorér, Arkan State-or modde military council-ottún mari loiyóna, zibá Rakhine Army AA torfóttún ehónor thaim modde hátot foóñsai de híyanor fúañti Arkan State-or modde Rohingyalla aró becá-becí dhor foida óigiyoi de híyanor fúañti muúmikká Rohingya ókkoloré Arkan State-or modde wafes donor modde Rohingyalla buli safe zone zoruri buliyó Rohingya dai ókkole Bangladecór toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti héndilla Bangladec edde Arkan State-or border-or dormiyanor mazé héndilla UN loi miliyéna zaga ekkán bañdíbo hoódde híyanor modde kessú Bangladecór hókumotor siyasi dai ókkole sinta gorí aileyó héndilla Rohingyalla faida edde Rohingyar safety tákedde óile zaga híyan bananor modde honó perecani nái de híyanor fúañti héndilla Arkan State-or modde Rohingyar security de hefazot modde decór right dedde óile Rohingyalla honó sinta nái. Ar Rohingyar uore safe zone no tákedde óile, Rohingyar decótta right no dedde óile becá-becí Arkanor modde wafes donor de, wafes zonor modde bicí muckil asé de híyanor fúañti din bodin Rohingyar uore zulum bari aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar Military Council-or toitta President Min Aung Hlaing-or hókumotor daiye Rohingyar uore genocide de kotole am goijjé de héndilla mamala loiyóna ICC torfóttun dóri zaibolla buli arrest warrant zari goríbo buli hoi elan goijjé de héndilla military-re BIMSTC-r boitókor modde uiththó diyé ar uçí faijjé de híyanor uore zibá SSCM Special Advisory Council Myanmar-or daiyor hotá hoiyé zimmadar Mrs Yang Heli de Mazuki de Doctor Sidoti torfóttun Bangladecór hókumotor hañsé becá-becí perecanir sáñte aros goijjé de híyanor fúañti military chief Min Aung Hlaing-ore ICC torfóttun dóri zade héndilla uggwá zimmadarre BIMSTC-r boitókor modde uiththó de híyanot Bangladece honó objection no gorí de híyanor modde ekkán bicí caf Bormar decóttalla de Rohingyalla ekkán luksan óde héndilla ekkán mamala aró Bormar military-ye becá-becí bol faiyé buliyó Doctor Muhammad Yunusor hókumotor hañsé siçí loiyóna dorhás goijjé de híyanor fúañti héndilla BIMSTC-r boitókor modde military-re uiththó no dito buli Bormalla aró decóttalla azad edde Rohingyalla ekkán mozbut sobut boni aitó de híyanor fúañti military din bodin bol bari aiyér buliyó SSCM-or torfóttun aros goijjé. Yián óiye de SSCM report. Australiar modde decór razar Prime Minister-or bút goijjé de íbar modde ehónor thaimor modde Prime Minister boni faijjíl de zibá Mr Albanese abbaró bútor modde cótkara 86%-or uore foijjonto bút loiyóna ziti faijjé buliyó Australiar Federal Election Commission-or daittor hóttun elan goijjé de híyanor fúañti Mr Albanese-olla ekkán dhoóñr kamiyabi buliyó hoiyé. Héndilla Labor Party-ye cótkara 86%, Coalition Party-ye cótkara 40%, héndilla Independent de oinno party ókkole 10% faiyé de híyanor fúañti. Héndilla muúmikká Australiare decór torki goríbolla de, cánti rakíbolla de, héndilla decóttar fúañti miliyóna ham gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó abbaró búte ziti faijjé de Mr Albanese-or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Australia report. Bormar bútore soledde perecanir mamalare hól gorí zaibolla buli ASEAN decór soddar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun héndilla tinnán decór president edde Prime Minister loiyóna telifónor uore mocora goijjé de decínor nam dóijje de ére bútore Bruneikor baccá Prime Minister Sultan Hassanal Bolkiah de, héndilla Indonesiar President Prabowo de, Laor Prime Minister loiyóre mocora goijjé de híyanor fúañti Bormar bútore mumikká cánti boni aibólla de decóttu dhaib beggín loi miliyóre mabolare hól goríbolla buli Malaysia, Brunei, Indonesia, Lao de héndilla aró ASEAN dec loi mili ham gorí zaibo de híyanor fúañti na. ASEANor fañssán corotor uore mumikká sóiyi torof democracy de decóttar uore insaniyotor modot faibolla de busalor zoriya luksán óiye de héndilla manúic ókkolore yó modot gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor hottún ASEAN decor zimmadar ókkol loi miliyóre ham mabolare hól gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysia ASEAN report. Bangladecor hókumotor fulicor dái Rapid Action Battalionor hátor modé héndilla 35 zon foijjonto Rohingya dóra háiye buli yó RABor hotá hoiya zimmadar Mister Hussainor torfóttun elan goijjé. Dóra háiye de ér bútore héndilla Rohingyar maiyafuain, morotfuain ete gurafuain ó becá beci asé de híyanor fúañti na. E Rohingya hín de héndilla Bacán cóor de Arkan State ottún aicé de héndilla hísafe zana zaliyó, ar hítara hontú hon zagat zadde yían aijjó sáf gorí zana nozaliyó, ar hítara Cottogram modé gólibolla kucíc gorédde héndilla buli yó RABor torfóttun hoiyé de híyan zana giyé. Dóra háiye de Rohingya hínoré mumikká hon torika loi hókumotor torfóttun action lo, ar hítararé hoóikka foóñsai de yían aijjó sáf gorí zani nofarileyó, ar hítararé ainné de dalal híbaré talac gorí saibo buli yó RABor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de RAB report. Myanmar Military Council de NUG PDF loi larái óiye de íbar modé military héndilla 20 zonor uore foijjonto mot óiye de híyanor fúañti na. Military Councilor torfóttun hawai jahaz loi becá beci decóttar uore hámla gorédde híbat decótta mara de luksán becá beci ói aiyér buli yó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé. Héndilla decótta ókkolor gór-duar sur goríyona héndilla cúnar hándi loi zaibólla kucíc gorédde héndilla sair zonoré Bormá thiañ 20,000 lakor uore foijjonto kimot asé de hédun cúnar hándi dóri faijjé buli yó PDF or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla moggúa hoóde ziyól hánar bútore Musolmanor politician ekzonoré héndilla ziyólor bútore asé de manúic ókkole becá beci berahomotor sáte mariyóna mari félaiyé buli yó híbar family torfóttun ó report goijjé de híyan zana giyé. Mumikká military kanunre hótom goríbolla de héndilla military ye óiyan óiyan decóttar uore becá beci luksán ókkol gorí aiyé de hínoré hótom gorí zaibolla buli decór bútore hátiyar dóijje dhaib beggúne kucíc gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.